بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъ лахь рогӀера суннат хьахор ду вай. Иза 160 рагӀ йолуш дерг ду хӀара, 160-й. سنة نفع الناس. Нахана пайда бар суннат дуй, и хьахор ду кхо. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, كان يحب العبد боху, النافع للناس. Нахана пайде волуш волу лай вуй, иза элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, везар вана, والنافع للأرض, латта дуй, оцунна пайда беш и стаг валахь, элчан и везар вана боху. وكان يمدحه ويثني عليه. Элчано иза иштта верг хаста а вора хьуна цо, диканца хьаха а вора хьуна цо и боху. وذلك إلى الدرجة боху, التي جعله فيها أحب الناس إليه. И цуьнан везар муьлхачу дарже кхаччалц дара хьуна аьлчи, и санна волу стаг вира хьуна боху цо. Далла уггар дукха везаш волу стаг вира и боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. فعن ابن عمر, Ибн Ӏумарас дийцина, أن رجلا, цхьа стаг веара боху, جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, элча волчу, فقال, цо элира: يا رسول الله, хӀай Делан элча, أي الناس أحب إلى الله؟ Нахах муьлш бу Далла тӀех сов безаш берш? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано элира боху: أحب الناس إلى الله, Аллахьан тӀех сов дукха безаш болу нах, أنفعهم للناس, нахана тӀех сов пайде берш бу хьуна аьлла. Хьо пайден сов мел хуьлу нахана, хьо Далла дукха везаш хир ву хьуна боху ду-кх иза тӀаккха. ТӀаккха فصار نفع الناس боху, بذلك سنة نبوية رائعة. Оцу белхаций нахана пайда беш хьо хилар, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза хилла долу суннат хилира хьуна цунах боху. ТӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна шен дахарехь оцуьнан дуккха масалаш гайтина хьуна боху. فحض مثلا على العلم. Ӏилма Ӏамадар тӀе кхайкхина цо вай боху. Цуьнан оцу тӀехь сутара дина цо вай, بشرط أن يكون نافعا. Муьлх-муьлхха Ӏилма дац и боху. Пайден дерг хьуна, хьо цо тӀекхойкхуш хилла долу Ӏилма, муьлх-муьлхха Ӏилма дацара хьуна. Оцу Ӏилман бехкам хӀун бу хьуна аьлча, и Ӏилма пайден хилар бехкам бара хьуна боху цуьнан. Цо тӀекхайкхина хилла долу Ӏилма. فعن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу ХӀурайрас дийцина, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано элира: إذا مات الإنسان, стаг велчи, انقطع عنه عمله, цуьнгара цуьнан Ӏамал дӀакхеда хьуна боху. Ай, цуьнан пайда бийр болуш йолу Ӏамал цуьнгара дӀакхедаш ю хьуна, хӀунда аьлча цуьнан болх бар соцадела, цуьнан белхаш, Ӏибадат дар, кхидерг дар цуьнгара дӀадолуш долу дела. Цуьнгара Ӏамал яр дӀакхедаш ду хьуна цуьнан боху, إلا من ثلاثة, кхо хӀума доцург аьлла цо. إلا من صدقة جارية, лелаш долу сагӀа доцург, вакъф олу цунах, и хӀун ду хьуна аьлча, лелаш долу сагӀа муьлхарг ду. Ахьа бусулба нахана шех пайда эца диллина долуш долу муьлхха хӀума ду-кх и. Маьждиг дойла ахь, я гӀу яьккхийла ахь, масалан, я некъ буьллийла ахь, я тӀай дуьллийла ахь, я, масалан, дитташ дехкина хуьлийла ахь, цу тӀера стом оцу бусулба нахана дӀагӀур болуш оцу хӀуманах бусулба наха цуьнах пайда мел оьцу, хьо веллачул тӀаьхьа а цуьнах сагӀа хьуна тӀедогӀур ду бохург ду иза. أو علم ينتفع به. Я шех пайда оьцуш хилла долу Ӏилма цо дитинехь. Ахь нахана цхьа пайден долу хӀума Ӏамийна ахь, царна дитина ахь, оцу Ӏилманах оцу наха пайда мел оьцу, хьуна ял хир ю бохург ду цунах. أو ولد صالح يدعو له. Я дика хилла волуш волу доьзалхо, цул тӀаьхьа висина волу, оцу доьзалхочо оцу шен велла волчу дена цо доӀа деш, и мел ву, оцу веллачун пайда хир бу боху. ТӀаккха, وضرب كذلك أمثلة أخرى جميلة. Хаза хилла долу кхидолу масалаш далийна хьуна боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, يمكن أن ننفع بها الناس. Нахана цаьргахула вайна, вайга пайда балур болуш. فعن أبي ذر, Абу Зарс дийцина, Дела реза хуьлда цунна, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано элира аьлла цо, عليه الصلاة والسلام: تبسمك في وجه أخيك. Хьо вела къажар, хьо вела валар, хьайн вешин, ай бусулба динехь волуш волу хьайн вешин, цуьнан юьхь дуьхьал хьо вела валара, لك صدقة, хьуна и сагӀа ду хьуна боху. Ахь сагӀина ахча делча санна яьлла ю хьуна боху ду-кх иза. وأمرك بالمعروف, дика хила долу хӀуманций ахь омра дар, шариӀато хаза лерина долуш долу хӀума, шариӀато дика ду аьлла долуш долу муьлхха хӀума бен доцуш, эцу балхаций дуьхьал ахь цхьана стаге омра дахь, хӀара де аьлла, масалан. ونهيك عن المنكر, ирча долуш долу хӀуманах ахь вухатохар кхиниг, ай, шариӀато ирча лерина, шариӀато гӀо лерина, адам юхатухуш хила долу муьлхха долу хӀума, эцунах ахь стаг вухатоьхчи, صدقة, хьуна и сагӀа ду хьуна боху. وإرشادك الرجل في أرض الضلال لك صدقة. Ахь цхьа стаг нисвар, тилаваларан латти тӀехь воьдуш волу боху аьлла деана кхузахь. Тилавалар латта муьлхарг ду хьуна тӀехь аьлчи, шен тӀехь цхьа а ишар йоцуш, белгало йоцуш, оцу стагана ша мича ваха веза ца хууш цхьана новкъа тӀехь стаг валахь. И санна новкъахь волуш волу стаг, оцу некъах тилла волуш волу стагана, ахь и некъ мича агӀор бу аьлла гайтарна, оцу шен новкъа тӀехь и нисвара, иза صدقة, сагӀа ду хьуна. Ма хийла атта ала йиш йолуш ду иза. Нехан махкара я юьртара кхечахьа цхьаъ веана хьанех ша хӀокхахь мича ваха веза те, шена луург хӀара дара цо аьлча, цхьана хийла, цхьана ишарций дуьхьал дӀа а хьажийна, цкъа агӀор вахча хьан дӀакхочур ву хьуна аьлча хьан, атта боху бу, буй? Иза хьуна сагӀа ду хьуна боху. وبصرك للرجل الرديء البصر لك صدقة. Хьан бӀаьрсагара шен бӀаьрса доцуш я гӀийла долуш волу стагана боху ду иза. Хьан бӀаьрса хилар, бӀаьрса доцуш я бӀаьрса шен гӀийла долуш волу стагана, хьуна и сагӀа ду хьуна. Ай, бӀаьрса доцуш волу я гӀийла долуш волу стагана ахь некъ гайтар, я цхьана хӀуманна тӀехь и нисвар, и бӀаьрса цуьнан ца хиларца, цуьнан хуьлуш йолу хало ахь цуьнан тӀера дӀаайарций, хьуна сагӀа ду хьуна. وإماطتك الحجر, ахьа тӀулг дӀабаккхар новкъара, والشوكة, я дуьхьал къохцул дӀадаккхар. И санна тахана, масалан, тротуар тӀехь хилийла, трасси тӀехь хилийла, муьлхха машен чӀог оьккхуьйтур йолу хӀума оцу тӀехь хьайна гича, масалан, хьостам беккъа кхиег, и санна йолу хӀума дӀаяккхар оцу юккъе йогӀур ю иза, والعظم, даьӀахк. Оцу даьӀахкана тӀе кхетта стаг, ле цунах тасавелла, ле цу тӀе кхетта лазийна хадор волуш, масалан, кхерам болуш хӀума далахьа, عن الطريق, оцу новкъа тӀера и санна йолу хӀумаш ахь дӀаяхар, я царах тера йолуш йолу адамана зене йолуш йолу хӀума ахь дӀаяккхара, لك صدقة, иза хьуна сагӀа ду хьуна. وإفراغك من دلوك في دلو أخيك لك صدقة. Хьо цхьана гӀу тӀехь хи оьцуш хилийла, оцу чу чилка дахийтина, цуьнца хи хьа а эцна, эцчуьра хи ахь хьайн вешин чилка чу ахь хи доттар, цуьнан гӀо деш. Я и санна кхечахьа каран тӀехь хилийла, миччахьа хилийла бен дац, и санна долчу хьолехь ахь хьайн чилка чуьра хьайн бусулба вешин чилка чу хи доттара, кӀезиг хӀума ду-кх и, адаман гергахь Ӏадатехь доккха хӀума дац-кх иза. Иза шариӀато хьуна тӀехдовлуьйтуш дац, хӀумма а доцуш, لك صدقة, хьуна и сагӀа ду аьлла. فهذه كلها, боху, صور راقية جدا لنفع الناس. И санна долу суьрташ дерриге а нахана хьоьга пайда балур долуш кепара суьрташ ду хьуна уьш. وضرب أمثلة أخرى كثيرة, и санна долу кхидолу масалш далийна боху. Абу Зарс дийцина хьадисехь деана, قال, ша элира боху, قلت, ша элира боху оцу Абу Зарса, يا رسول الله аьлла, пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, أي الأعمال أفضل؟ ГӀоле йолу Ӏамалш уьш муьлхаш ю аьлла хаьттира ша боху. قال, тӀаккха элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, الإيمان بالله. АллахӀ Делах тешар ду хьуна аьлла. ХӀунда аьлча оцу ийманах доьзна ду-кх цул тӀаьхьа дерг ша дерриге хьуна пайденна къематденахь хилар ца хилар. Оцу хьан ийманца доьзна ду иза, الإيمان بالله, Делах тешар ду хьуна, والجهاد في سبيله, оцу Делан новкъахь гӀазот дар ду хьуна. И гӀазот дар хилийла хьан, Ӏадатехь гӀазот аьлча дойуш долу гӀазот дарций, шен дегӀаций, шен бахамций Делан новкъахьа, Делан дош лакхахилийтарций, я гӀазот ду иза, адамо шен дегӀаций деш долниг, цуьнах гӀазот олу, الجهاد الأكبر олий Дала ду иза, доккха хила долу гӀазот ду иза, ахь хьайн дегӀаций тӀом бар, цуьнца къахьегара, Дала хьарам дина долчу хӀуманаха ларвала гӀертарций, оцу чу ца вожа гӀертарций, иза важа ша дерриге юкъадогӀуш ду цуьнан. قال, тӀаккха Абу Зарс элира, قلت, ша элира: أي الرقاب أفضل؟ ГӀоле йолуш йолу вортанаш муьлхаш ю те аьлла. Ворта аьлча, цунах лууш дерг лай ву иза, рикъаб олу царах, хӀунда аьлча шайн вортана дуьхьал, шайн ворта долахь йоцуш болу нах уьш болу дера. Лай а шен элана, цуьнан долахь стаг ма вай иза. ТӀаккха оцу лайнех гӀоле верг муьлха ву хьуна аьлла хаьттира ша боху, ай, хьалхавитарехь. И паргӀат а витина, цуьнца шена ял яккхарехь гӀолехь верг муьлха ву аьлла ша хаьттича, Элчано элира боху, صلى الله عليه وسلم: أنفسها عند أهلها وأكثرها ثمنا. Шен цӀийнан охӀлан гергахь уггар веза верг, уггар мехала верг а, шех мах уггар совлуш верг а, вухкуш хьоле ваьлча, масала, нах мах алсам луш волу лай а, иза хьалхавитар дезо ду хьуна. قال, тӀаккха ша элира, قلت: فإن لم أفعل. ТӀаккха ша и ца дахь, масалан, и санна дерг шега ца далахь, ай ша гӀорасиза хиларций, шен и дан ницкъ ца кхачарций, масалан, ша и ца дахь, قال, Элчано элира боху, صلى الله عليه وسلم: تعين صانعا. Пхьоралла лелош верг аьлла деана ду-кх. СаниӀ цхьа хӀума еш волу пхьар ву иза. Муьлхха пхьоралла лелош волу стаг вуй, оцу стагана гӀо дийр ду ахь, элира боху Элчано, عليه الصلاة والسلام. Ай, эцу шен пхьораллиций ка ца даьлла, я и дуьхьал говза ца хаар бахьана долуш, я цуьнца шена, ша шен цӀийнан охӀлу кхаба цуьнан сискал яккха ца елла висина волу стаг волу пхьар вуй, масалан. И санна волу эцу пхьоран дуьхьал гӀо дийр ду ахь, элира боху. أو تصنع لأخرق. Я цхьа а пхьоралла леладан говзалла а йоцуш, шена сискал яккха ницкъ ца кхочуш, цхьа а говзалла, хӀума корматалла йоцуш волу стаг вуй, оцу стагана цхьа хӀума дийр ду ахь боху. Цуьнан и рицкъ доккху агӀо нисъялийтарца, цуьнан гӀо дарца. قال, тӀаккха Абу Зарс элира, قلت, ша элира боху: يا رسول الله, хӀай Делан Элча, أرأيت إن ضعفت عن بعض العمل؟ Ша и цхьайолу Ӏамал я ца елла, гӀийла хилла ша висча дуьхьал, тӀаккха хӀун хир, хӀун дан деза ша аьлла хаьттича, قال, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, элира боху: تكف شرك عن الناس. Хьайгара нахана долуш долу вон дуй, муьлхха кепара новкъа хьовзам, зулам, хьайгара дала йиш йолуш долу вон, нахах и вон юхатоха, элира боху. فإنها صدقة منك على نفسك. Иза хьоьгара сагӀа хир ду хьуна хьайн дегӀана. Ай, и хьайн дегӀ дуьхьал хӀаллакьхиларчу ахьа ца дожадарций, тӀаккха ахьа и хӀаллакдарчу дожийча, ахьа нахана цхьа зулам дина, хьоьгара цхьа вон болх баьлла, оцу хьан дегӀана хӀаллакьхилар, Делера Ӏазап тӀехьарча йиш йолуш долу хӀума ахьа хьайна тӀера юхатохарций, хьайн дегӀана сагӀа хир ду хьуна аьлла бохург ду-кх иза, и маьӀна ду-кх цуьнан. ونلاحظ боху, вайна го тӀаккха, أنه صلى الله عليه وسلم لم يستثن أحدا من أداء سنة نفع الناس. Цхьа а да юкъера ца ваьккхина боху Элчано, عليه الصلاة والسلام, нахана пайда барх цхьа а да хьалха ца витина-кх вайх боху. Ай, вай массаьрга а дуьхьал де бохург ду и боху. حتى боху, لو كان هذا النفع هو مجرد إيقاف الضرر والشر عن الناس. Кхин нахана хьоьга пайда балуш бацахь, хьайгара долуш долу вон сацадехьа. Хьо кхин корматаллаш йолуш вацахь, кхин говзаллаш хьоьгахь яцахь, я таро йолуш хьо вацахь, ма Ӏамадехьа нехан кӀантана къаьркъа мала, ма Ӏамадехьа цуьнан таблетка мала, ма дехьа цуьнан и хаза. И хьайгара дала йиш йолуш долу вон, и санна кхин долуш долу вонаш муьлхха далахь а бен дац, и вонаш нахана дуьхьал хьайгара дехьа ца долуьйтуш, и хьайн дегӀехь саца а дай, и хьайгара дала йиш йолуш долу вон юхатохахь, тӀаккха хьуна хьайгара хьайн дегӀана сагӀа хир ду хьуна иза. فما أعظم هذه السنة, ма онда сийлахь суннат ду иза, وما أنفعها في الدنيا والآخرة, дуьненахь, эхартахь ма тӀех сов пайде дерг ду иза. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا, аьлла Дала سبحانه وتعالى, нагахь оцу Элчан, صلى الله عليه وسلم, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.